ХӀай Адам воӀ, хьо вала а велла, хьо лийчо уьн тӀе охьавиллинчу заман чохь малайко хьайга хӀун олу хаьий хьуна? Цо олу хьуна хьоьга: «يا ابن آدم, хӀай Адам воӀ, أين سمعك? Мича дахана хьан хазар?» – олу цо хьоьга. Хьо хӀинца хӀумма хезаш ма вац, мичахь ду хьан хазар? «أين صوتك? Дуьнен чохь хьан хаза хилла йолуш йолу хьан йиш, хьан аз мича дахана иза, тахана вист ма ца хуьлу хьо? أين ريحك الطيب? Дуьнен чохь хьо лелачу заман чохь хьоьх йогӀуш хилла йолуш йолу хаза хьожа мича яхана иза? Тахана-м ца йогӀу хьоьх хаза хьожа. أين مالك? Мичахь ду ахь гулдина даьхни? Мичахь ду хьан тӀехдаккха? Хьуна цхьа а кепара цо пайда бийр бац хьуна, мичахь ду хьан даьхни?» «وتلف بالكفن, цул тӀаьхьа марчо юккъе хьарчаво хьуна хьо. وتوضع في نعشك, цул тӀаьхьа барми тӀе вуьллу хьо. أتدري ماذا تقول وأنت خارج من بيتك؟ Барам тӀе а виллина, хьо хьайн хӀусамера аравоккхучу заман чохь велла волчу саго хӀун олу хаьий хьуна? Цо олу хьуна: وأولادك, цуьнан доьзалш, وأطفالك, цуьнан кегий бераш, اليتامى, бо дисина долу, яра вала а велла, يبكون من حولك, хьуна гонах хьийзаш уьш долуш, хьо аравоккхучу заман чохь айхьа хӀун олу хаьий хьуна? وتقول, ахь олу хьуна: يا أهلي, хӀай сан доьзал, олий кхойкху боху. يا أبنائي, хӀай сан бераш, لا تلعبن بكم الدنيا كما لعبت بنا. Дуьнено тхо ловзадаре терра шаьш ловза ма дайташ дуьнене, олу хьуна цо. Тхо-м ловзий шуна оцу дуьнено шена ма-луъу, шаьш ловза ма дайталаш дуьнене. يا من سكنتم ديارنا, тхо шайна чуьра дала а девлла, тхо ара а девлла, тхох йисина йолуш йолчу хӀусамаш чохь кхидӀа Ӏаьнна болуш болу, хӀай сан доьзал. وأخذتم أموالنا, хӀинццалц хьарам-хьанал а ца къестош, ас гулдина долу даьхни тахана шайна а дисина. И даьхни тахана шайн долахь долуш болу, хӀай сан доьзал. لقد جمعت المال من الحلال والحرام, ша и гулдечу заман чохь хьарам-хьанал а ца къестош, шен кара деачхьана бохуш гулдира шуна ша иза. وتركته لكم, тахана шуна диси-кх иза. Оццул ша къахьегна гулдинехь, тахана ша вала а велла шен даьхни шуна диси. تتمتعون به, кхидӀа шаьш дала дуьнен чохь шайн ма-тов ловзор ду аша иза. وسأسأل عنه وحدي, амма бакъду шуна кхана догӀучу къематдийнахь, оцу ша мел гулдина долчу даьхнех хоттуш дерг шега цхьаьнгга-м хоттур ду шуна Дала, олу цо. Ша ву шуна цунах жоп дала дезаш верг, ша мел гулдина долчу хӀуманах. فالمال لكم, ша гулдина даьхни шуна диси. والحساب علينا, амма хьесап кхана къематдийнахь шена а дийр ду, олу цо. وقال يحيى بن معاذ رضي الله عنه. Яхья ибн МуӀаз бохуш, Делан гергарчу авлияах волчу авлияо боху: عندما يموت ابن آدم, Адам воӀ лечу заман чохь, веллачу заман чохь, يصاب بمصيبتين, ши бала кхочу хьуна цуьнга, боху цо. لم يصب بهما أحد غيره, Адам доьзал боцург кхин цхьанна хӀумане кхочуш бац хьуна и бала. المصيبة الأولى, хьалхара бала хӀун бара аьлча, أنه يترك ماله كله, ша хьан мел гулдина долуш долу доьхни Ӏадда дитий дӀа воьду хьуна иза. Шеца хӀумма а эцна ца воьду и дӀа. Оццул деза ша гулдина долуш долу дуьненан даьхни, шеца маршо доцург хӀумма дӀа ца хьокху цо. И цхьа бала кхочу хьуна цуьнга. والمصيبة الثانية, шолгӀа бала хӀун бу аьлча цуьнга кхочуш берг, أنه يسأل عن ماله كله, и ша буха мел дитина долуш долу даьхни кхана къематдийнахь жоп дала а деза цуьнга. И ши бала кхочу хьуна. أتدري ماذا يقول لك الله عندما تولد؟ Хьуна хаьий, хӀай Адам воӀ, хьо дуьнен чу волучу заман чохь Дала хьайга олуш дерг хаьий хьуна? ثم ماذا يقول لك الله عندما تموت؟ Цул тӀаьхьа хьо дуьнен чохь ваха а ваьхна, хьо дӀакхелхачу заман чохь Дала хьайга олуш дерг хаьий хьуна, хӀай Адам воӀ? عندما تولد, хьо дуьнен чу волучу заман чохь, وتخرج من رحم أمك, хьан ненан кийрара Дала дуьнен чу хьо воккхучу заман чохь, يقول الله لك, Дала олу хьуна хьоьга: عبدي, хӀай сан лай, олу цо хьоьга. لقد أخرجتك من رحم أمك إلى الدنيا. Хьан ненан кийрара тахана дуьнен чу хьо ваьккхи хьуна ша, муха? نقيا, массо а моданех, массо а къинойх цӀена а волуш ваьккхи хьуна ша хьо дуьнен чу. تقيا, шех кхера а кхоьруш ваьккхи хьуна ша хьо. Хьо шех кхоьруш а волуш, массо а къинойх цӀенвина а волуш ваьккхи ша хьо дуьнен чу, олу хьуна, дуьнен чу хьо волучу заман чохь. فلا تغير أمانتي, тахана ша хьайга белла болуш болу тешам, хьо дуьнен чохь дӀалелачу заман чохь иза, цунна ямартло ма елахь, ша хьо цӀене волуш ваьккхина хьуна, шена ямарт ма хилалахь, олу хьуна хьоьга. وعند توضع في نعشك, амма хьо вала а велла барман тӀе хьо вахьа веллинчу заман чохь, يقول لك الله, Дала олу боху хьоьга: يا ابن آدم، لقد خرجت من الدنيا, тахана дуьненах дӀа а къаьстина, дуьнен чуьра шена дуьхьал вогӀуш ву-кх хьо, بكل الذنوب, дерриге а къинош хьайна тӀехь долуш къинош дахьаш вогӀу-кх хьо шена дуьхьал, олу хьуна Дала хьоьга. ألم تذكر وصيتي, ша хьо дуьнен чу вогӀучу заман чу хьайга дина долуш долу весет лар хӀунда ца дира ахь, хӀай Адам воӀ? Ша хьоьга шена ямарт ма хила ма элира, ша хьо цӀене а волуш ма ваьккхира дуьнен чу воккхучу заман чохь. ХӀунда дохий ахь шен весет? Олий бехк боккху боху хьоьга. أتدري ماذا يقول لك الله عندما يأتي عليك أول ليلة في قبرك؟ Хьо вала а велла, хьо каш чу виллинчу заман чохь дуьххьарлера буьйса хьан тӀе еача, веза хила волуш волчу Дала хьайга олуш дерг хаьий хьуна, хӀай Адам воӀ? عندما يجن الليل, буьйса тӀееанчу заман чохь дуьххьарлера буьйса, وتركت الزوجة والأولاد لتنام وحيدا, хьан хӀусамнанас, хьан доьзало, хьан гергарчу наха, хьо цхьаъ, хьоьца оцу чохь буьйса яккха чу вогӀуш стаг а воцуш, буьйсанна боданашка хьо цхьаъ оцу каш чохь витинчу заман чохь, يقول لك الله, Дала олу боху хьоьга: يا عبدي, хӀай сан лай, رجعوا, хьо хьа а веана, хьо каш чу а виллина, буха безина дӀабаха хьан гергара нах. وتركوك, хьо вити-кх хьо цара, витина, хӀай шен лай. وفي التراب دفنوك, лаьтта кийра воьлли хьо цара. ولو ظلوا معك ما نفعوك, уьш берриш шен хьоьца тховса буьйса йоккхуш, кху чохь севццехьара а, мискъал зарратара хьуна цара пайда а бийр бацара хьуна, хӀай Адам воӀ. ДӀабаха-кх уьш берриге бахана, хьо Ӏадда а витина. Бодане каш чохь хьо цхьаъ витина, дӀабаха-кх хьан доьзал. ولم يبق لك إلا أنا. Тахана хьоьца ша воцург, хьоьца висина стаг а вац хьуна. Хьоьца цхьа а вац ша воцург. وأنا الحي الذي لا يموت. Амма ша цкъа а лийр воцуш даиман дийна верг ву хьуна ша. يا ابن آدم، لا تنس الموت. Валар диц ма делахь, Адам воӀ. فإن الموت لا ينساك. Ахь мел чӀогӀа дицдахь, валаро хьо вицвийр вац хьуна. Хьо вицвелла тӀаьхьа а теттина, хьо вала ца леш, хьо цхьа минот, цхьа секунд хьалхавер вац хьуна.